Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Waḥeqq Rebbi, ad wen-d-iniɣ d asḥissef. Xeẓret ay atmaten. Xeẓret anda nessaweḍ. Twalam haut-parleur? Atan ifessawen. Ṣaḥa yemma-t yemma-k, a Ɛadel, mmi-s n leḥram. Twalam acu xeddmen Waɛraben? Twalam d acu xedmen? Bnan-awen les bâtiments, rnan-asen les haut-parleurs ifessawen. Les haut-parleurs bac akkenni ad truḥem ad tẓallem. Arraw n leḥram tura wigi, Leqbayel-agi yefkan afus i wannect-agi. Ha? Tagi yiwet la région mi qqaren, amek i s-qqaren akken tura, ay atmaten, smeḥt-iyi, ilaq ad d-mmektiɣ amek i s-qqaren, amek akken i s-qqaren umkan-agi. Bon, ilaq ad uɣaleɣ alma d, parce que des fois nekkni qerru ulac. Alors, amek i s-qqaren i umkan-agi? Qqaren-as, la nouvelle ville, Iɣẓer Uẓarif. La nouvelle ville, Iɣẓer Uẓarif. Alors, la nouvelle ville, Iɣẓer Uẓarif, d acu yeḍran deg-s? Ha-t-an d acu yeḍran i la nouvelle ville, Iɣẓer Uẓarif. Arǧu ad xedmeɣ kan tigi bac akken ad walim bien. Alors, la nouvelle ville, Iɣẓer Uẓarif, d ibaṭar kabyle, arraw n leḥram, iṭeḥḥan n yinselmen n Leqbayel. Twalam abâtiment-agi? Atan haut-parleur dihin. C'est-à-dire, ur ṛwin ara tilivizyu, ur ṛwin ara leǧwameɛ. Aɣ-ttberriḥen, rnan-aɣ les haut-parleurs sufella les bâtiments. Iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Est-ce que kenwi d Leqbayel d ṣṣeḥ, neɣ d iṭeḥḥanen, neɣ d ṭṭḥaḥna? Aɛrab ixdem-ak akk annect-agi deg uxxam-ik, deg taddart-ik. A les jeunes kabyles, anda tellam? Ruḥen ɛeddin Ṛebbi akk s Muḥemmed Rasulullah. Ahan tura ṭṭḥan i ɣ-ifkan axeṣṣar. Ẓer d acu sxedmen les bâtiments-agi? Promis, promis uṭeḥḥan. Ifewweq-ak ddin, nɛeddin Ṛebbi n baba-k. Ha-tt-an la plateforme, ula ad xedmen stade, 500 mètres carrés. Ad xedmen stade, nɛeddin Ṛebbi akk, susem, susem ay aṭeḥḥan, susem. Susem, iḥareq ddin n Ṛebbi n baba-k, inɛeddin Ṛebbi imawlan-ik. Aɣleq aqemmuḥ-ik. 500 mètres carrés, ula ad xedmen stade i warrac, ad leɛben abalu. Neɣ ad xedmen c'est un parc. I les bâtiments-agi ad ttruḥunt tlawin, ad ttqeṣṣirent akked warraw-nsent, ad xedmen c'est un manège i yigerdan, xedment lǧameɛ, plateforme, 500 mètres carrés lǧameɛ. Aḥin ɛeddin Ṛebbi akk, susem. Susem ay aṭeḥḥan. Nɛeddin Ṛebbi n baba-k, ar s-kkseɣ ṣṣu uɛeṭṭay-agi. Ad s-kkseɣ ṣṣu mmi-s n leḥram-agi. Alors ay atmaten, muqlet. Nɛeddin Ṛebbi-kum, ma d kunwi d irgazen. Muqlet ay atmaten, ah. Ah? Au lieu, muqlet a ddin Ṛebbi. Ah, les bâtiments am wigi, ur sɛin la pharmacie, ur sɛin sbiṭar, ur sɛin la clinique, ur sɛin dispensaire, ur sɛin Ṛebbi n baba-s. Muqel tura ṭṭḥan-agi, tura, mmi-s n leḥram-agi, arǧu kan nuɣal ar deffir, arǧu ad uɣaleɣ ar deffir axir, parce que atan iruḥ, ad d-yuɣal, arǧu tura. Hop. Ah, ulac d acu sɛan, rien. La dispensaire, la pharmacie, la anda ad teqḍeḍ, même pas taḥanut. Ad teqḍeḍ lqecc, neɣ lxeḍra, neɣ ayefki, neɣ aṭaba, neɣ abiru ṭaba, ad taɣeḍ ddexxan, neɣ lbar, ad taɣeḍ ccrab. Rien, rien, rien. D acu i ten-ixuṣṣen? Ixuṣṣ-iten 500 mètres carrés lǧameɛ. Ulac lakul, ah. Ulac la crèche, ah. Ulac. Yerna c'est une nouvelle ville, tebɛed ɣef Bgayet, ah. Tebɛed. Ilaq ad tawiḍ arraw-ik 10 kilomètres ar lakul. Neɣ ad d-tekruḍ tameṭṭut ad k-ten-ttɛassa deg uxxam. neɣ anda ẓriɣ nekkini, ilaq ur txeddmeḍ ara, ah? Iḥerq ddin n Ṛebbi lislam-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen a les Kabyles iɛemmden s ccɣel-agi. Wellah ma tsetḥim, inɛel ddin n Ṛebbi n Remḍan-nwen, ur ḥaren ad d-snulfun lǧameɛ, ur ḥaren ara. Xeẓẓer a ddin n Ṛebb, les haut-parleurs, ucayel, atan haut-parleur, atan. Haut-parleur sufella lbaṭimu. Anda tebɣam a Leqbayel ad telḥum tura? Iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Aɛerbub, ad k-ittkellix uɛerbub. Wagi l'islam-agi, c'est pas l'islam de la paix. L'islam-agi, l'islam ad yeqqu yemma-k, ad yeqqu baba-k, ad k-iqewwed, ad yekkes laṣel-ik. C'est pas un islam wagi, ara s-tiniḍ ad k-ixdem ayen yelhan, d lekdeb. D lekdeb, nwala-t. Nwala-t, twalam anda d-tegram. Fehmem neɣ xaṭi? Ur ken-yettawi ara l'islam-agi ar wayen yelhan. 62 ar ass-agi, lukan l'islam-agi yelha, ddin n Ṛebbi-nwen, lukan taktabt-agi n Leqran, ur tezwireḍ ara d Poutine ar ɣur-s. Wellah, ma tezwareḍ Poutine, ma tezwareḍ le président américain ɣur-s, wellah, ma tezwareḍ-ten. Xeẓẓer akk wid i tt-itebɛen, xeẓẓer Afɣanistan anda d-ggran, xeẓẓer akk ddin n Ṛebbi n yemma-s, xeẓẓer l'Algérie anda d-teggra, xeẓẓer la Syrie, xeẓẓer Palestine, kra n win itebɛen Leqran-agi anda d-yeggra. A ddin n Ṛebbi n yemma-twen, akit, akit a ddin n Ṛebb, les haut-parleurs sufella les bâtiments. Amek ur terwim ara, ṣafi diɣen takit, bon, tura ha xedmet sufella les bâtiments. Asmi diɣ ara yebnu lǧameɛ-agi, 500 mètres carrés ak-qqaren. Ihi, 500 mètres carrés a ddin n Ṛebbi, ad s-rnun diɣ les haut-parleurs. Yerḥem baba-k, ini-yi-d, est-ce que d tamɛict tinna? Est-ce que ad tɛiceḍ din? Est-ce que ad tɛiceḍ? Est-ce que d tamɛict? Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. A Leqbayel, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Ccah yehwa-yi regmeɣ-ken, parce que ur tsetḥim ara, ur tettneḥcamem ara. Ccah yehwa-yi, ccah yehwa-yi regmeɣ-ken. Ad tettwalim, ad tettwalim lemḍerra, tewweḍ-d s ixxamen-nwen, tewweḍ-d ar yemma-twen, tewweḍ-d ar tfamilt-nwen, tewweḍ-d ar laṣel-nwen, tewweḍ-d ar wakal-nwen, tewweḍ-d ar daxel iɛebbaḍ-nwen, tewweḍ-d ar ddin n Ṛebbi-nwen, am aql-in ad tessusmem. Mais c'est pas possible, ça. C'est pas possible. Hein? C'est pas possible. D acu ken-yuɣen akka Leqbayel? Acu ken-yuɣen akkagi? Annect-agi les bâtiments, ur ad truḥem ur ad s-bnun ayen imeɛnen i warrac. Un parc, un parc, un parc annect-ilat, d-awin akk les jeux pour les enfants de 2 ans alamma d 5 ans, ad xedmen akk, akka xeddmen dagi di Fransa, akka nettwali akk des parcs d'attractions, des parcs de loisirs, anda ara qqiment twaculin, anda ara xedmen 500 mètres carrés n lǧameɛ. D acu ara yexdem lǧameɛ-agi? D acu ara yexdem? Bac ad tettkellixem tilawin. Ah, bac ad tettkellixem tilawin. D aya. Ah, wagi d Remḍan wagi. Inɛel ddin n Ṛebbi n Remḍan-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi n yemma-s n win ad d-inin dagi Remḍan, vive Remḍan, iḥerq ddin yemma-t n yemma-s, inɛel ḥeččun yemma-s. Kra n win ad d-yaddren Remḍan i live-inu kini, inɛel ddin ḥeččun yemma-k s Remḍan-ik, s ddin n Ṛebbi n baba-k, s tneslemt-ik. Ça va? Ur d-keččem ara ar ɣur-i a sidi. D ineslem kečč, ttamen s Remḍan, ruḥ ad tefkeḍ. Ruḥ ad tqewwdeḍ ar ccix lǧameɛ, ur ttqewwid ara fell-i nekkini. Nekk mačči d ccix lǧameɛ. Ruḥ nik yemma-k, qewwed syagi. Ah, désabonné, ruḥ nik yemma-k, j'ai pas besoin de toi. Vive la Kabylie libre, indépendante, vive l'Afrique du Nord, vive Tamazɣa, vive les Berbères. Hada acu ara d-iniɣ nekkini. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.